Jezus mówił do uczniów. Był pewien bogaty człowiek. Miał on zarządcę, którego oskarżono, że trwoni jego majątek. Wezwał go więc i oświadczył mu: Cóż to słyszę o tobie? Rozlicz się ze swojego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Wtedy pomyślał sobie zarządca: Co zrobię, skoro mój Pan pozbawia mnie zarządu? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem, co zrobię, żeby ludzie przyjęli mnie do swoich domów, gdy zostanę usunięty z zarządu. Przywołał dłużników swego Pana, każdego z osobna i zapytał pierwszego: Ile jesteś winien mojemu Panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. Wtedy powiedział mu: Weź swoje zobowiązanie, usiądź i napisz szybko 50. Potem zapytał drugiego: A ty ile jesteś winien? Ten odpowiedział: 100 miar zboża. Polecił mu: Weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego zarządcę za jego rozsądek, bo synowie tego świata są wśród podobnych do siebie bardziej rozsądni niż synowie światłości. Mówię wam, używajcie nieuczciwej mamony do zjednywania sobie przyjaciół, aby przyjęto was do wiecznych mieszkań, gdy się już ona skończy. Kto jest wierny w małej rzeczy, jest wierny i w wielkiej, a kto w małej rzeczy jest nieuczciwy i w wielkiej. Jeśli więc nie jesteście wierni w zarządzaniu nieuczciwą mamoną, kto wam powierzy prawdziwe dobro? I jeśli w cudzych sprawach nie jesteście wierni, kto wam powierzy wasze? Żaden sługa nie może służyć dwom panom, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo jednemu będzie oddany, a drugiego zlekceważy. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Jezus Chrystus wskazuje uczniom w Ewangelii: nie możecie służyć Bogu i mamonie. Wydaje się, że ta przestroga odnosi się najpierw do pierwotnego znaczenia tego słowa, które oznaczało zabezpieczenie, oparcie, pewność. Zatem Jezus mówi: nie możecie służyć Bogu i jednocześnie upatrywać pewności jutra i zabezpieczenia w zgromadzonych dobrach. Z czasem słowo mamona zaczęło oznaczać bożka pieniędzy i bogactwa. Słowo Boże przestrzega nas, że nad pieniądzem trzeba panować. W innym wypadku on zapanuje nad nami i wtedy staniemy się konsumentami rozrywek, przyjemności zmysłowych, hazardu, a nawet sławy czy kariery. A Bożek będzie domagał się wciąż nowych ofiar, wynikających z coraz większego nienasycenia. W zachowaniu ludzkim możemy dostrzec dziwną zależność. Człowiek podejmuje logiczne, refleksyjne działanie dopiero wtedy, gdy zostanie postawiony przed faktem, że wcześniej zachowywał się nieuczciwie. Podobnie jak w przypowieści Jezusa o nieuczciwym zarządcy, który ma świadomość, że jego zwolnienie jest nieuniknione. Dopiero wtedy tak naprawdę otwiera oczy i dostrzega dramat swojego położenia. Dotychczas korzystał bowiem ze swojego stanowiska, aby trwonić dla własnych celów majątek swojego Pana. Teraz wie, że stracił zaufanie i posiadane stanowisko. Jezus jednak chwali jego przezorność, pomysłowość, z jaką rozwiązał trudną sytuację i nie poddał się zwątpieniu. Dotąd prawie nie zauważał istnienia innych, myślał tylko o sobie i o swoich interesach. Teraz odkrywa wartość przyjaźni. Ocalenie siebie dokonuje się przez otwarcie na innych. I właśnie ta jego zapobiegliwość, otwartość na drugiego człowieka zostaje pochwalona, a nie sposoby, których używa, aby zapewnić sobie przyszłość. Co zrobić, aby pieniądz nie zapanował nad nami? Ważnym środkiem do panowania nad sobą, nad pragnieniami woli i poruszeniami serca jest asceza i wewnętrzna dyscyplina. Praktyki ascetyczne pomagają zmniejszyć stawianie siebie w centrum,
by skoncentrować się na Jezusie i na miłości bliźniego, która chroni przed samolubstwem. Jako uczniowie Jezusa powinniśmy działać z taką samą przezornością, zręcznością i otwarciem na drugiego człowieka, jak tego dokonał ewangeliczny zarządca. Często zdarza się jednak, że kiedy w naszym życiu chodzi o wzniosłe sprawy naszego zbawienia, to wówczas nie podejmujemy radykalnych decyzji. Stajemy się wówczas opieszali, leniwi i zrezygnowani. Nie ma w nas odpowiedniej energii i motywacji do odważnych zmian. Zaufajmy dziś na nowo Jezusowi. Jeżeli za cel naszego życia wybieramy szczęśliwą wieczność z naszym Panem, musimy nauczyć się traktować doczesność wyłącznie w kategoriach przygotowania, próby, drogi czy środka, ale nigdy celu.